Titolo: A Pasqua vulissi un rialu. Pi unu stratunaru comu a mia, abituatu a iri sempri piedi piedi, sti jorna di furzata prigionia sunu motivu di gran malincunia. Di quannu sugnu intra, staiu nvicchiannu, puru i pila di sopracciglia mi stannu sbiancannu. Ma comu l'avia a diri? Mi manca a Firroluni, mi manca a piscaria, mi manca u lungomari, a villa comunali, mi manca a vicinanza dei parenti, mi manca a cunfusioni, li strinciuti di manu, l'abbracciu di l'amici, mi manca l'allegria di tutti i ma niputi. Mi manca u chioscu dâ piazzetta e puru la strisciata di cu mi passa accantu supra na bicicletta mentri caminu tranquillu supra u marciapiedi. Signuri, stu annu tu m'ha fari un gran favuri. No jornu di la tua risurrezioni iu nun vogghiu né colomba né uova di Pasqua. Vogghiu sentiri sulu na nutizia. Finìu u contagiu, finìu a quarantena, sulu campani a festa e mancu na sirena.